Сюрес инспекторъёс но Росгвардия югдурез чаклало Пермь, Татарстан но Киров пала нуись трассаос вылын. Отын быдэн кыкен постъёс усьтэмын. Сизьыметӥез КПП усьтэмын Удмуртиез Башкириен герӟась сюрес вылын. Нырысь ик чаклало Удмуртие бускель улосъёсысь вуись транспортэз. Режим мы смягчили распоряжением главы. Пожалуйста, обратите внимание, лучше максимально оставаться дома. Я вот к этому как раз и иду. Хочу съездить, посмотреть, что в огороде, да, если есть возможность приготовить, уехать туда и не дёргаться вообще в городе, не болтаться. Да, правильно. Ӵапак сад-бакчаын лэсьтӥськон ужъёсты быдэстон понна ёросъёсын вузкаронниос ужалозы, сыӵе луонлык сётэмын Элькун тӧроен. Но озьы ке но валаны кулэ, режим уретэмын ӧвӧл, со капчиятэмын гинэ, пусъе Ярослав Семёнов. Соин ик бадӟым кулэяськонтэк ураме, сюрес вылэ потоно ӧвӧл. Нош ужаны мынӥсьёслэн шугъяськонъёс медам кылдэ шуыса, уж интыысь сётэм справказы луыны кулэ. В отношении тех граждан, у которых нет причин передвигаться, могут быть возбуждены дела об административных правонарушениях. Напомню, ответственность за них была увеличена, усилена, именно потому, что мы находимся в непростой ситуации, контролируемой, но всё-таки очень непростой. Поэтому нужно максимально соблюдать режим самоизоляции, и все граждане, которые передвигаются, должны объяснить причину, почему им необходимо передвигаться. Нош Элькун тӧро шутэтскон нуналъёсы вераз, Удмуртиын коронавирус вӧлмонэз алон понна ёросъёс но каръёс куспын но мынон-ветлонэз кулэстозы шуыса. Кыӵе со амалъёс луозы но кин гинэ ветлыны быгатоз, тодмо луоз матысь нуналъёсы. Борис Петров, Илья Дерендяев, «Иворъёс».